que por las noches se adentra en el bosque. Por supuesto deducen que es buena idea seguirlo hasta lo profundo del bosque. Yo no sé cómo funcionan las cosas en Noruega, que es donde sucede la película, pero para seguir a alguien que se sabe tiene armas y se sospecha que está metido en cosas turbias, a un lugar donde no podrán escucharte pedir ayuda. No me parece que este chico sea muy listo. Después de caminar un rato, empiezan a escuchar ruidos raros. Cuando